Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashikirizwa na Josiane Muzaneza. Turi ku munsi wa mbere igenekerezo rya 2026 rusa mu mwaka wa 2025 kaze nshuti nange bakunzi bayepe muri ano makuru twabateguriye agizwe hanyine n'izi ngingo nkuru zikurikira. Amatora yimirije rabandanya kurangwa mutunenge n'amanyanga atagira izina muri site y'Imutaho turi mu ntara ya Gitega abateshejwe izabo bategekwa kubanza gutanga amakarata yo gutorera ko kugira ngo baroswe udukarata kame two kwivuriza. Abanyeshuri bose biyandikishije ngo baze bakora ikibazo ca leta cyo mu mwaka w'icenda gitanga uburenganzira bwo kubandaniriza mu gice cy'inyuma y'ishure shingiro bashoboye gukora ico kibazo atanu mwavuyemwo abo nabo bakaba barengeye gato ibihumbi 85. Ico kibazo bikaba cagenze neza muri rusangi mu gihugu cose. Ubukene bw'amazi buragisibija mu gisagara ca Bujumbura inyuma y'iminsi biratanima yibonekeza amakati atandukanye abanyagihugu baho batinya kuzohava bandura indwara zifatiye kw'isuku rike ari hamwe atacokorwa ngo amazi asubire kuboneka n'andi ni mu kanya isase ndabaramutse nongere ndabaye n'ikaze nizo nito. Ndasubiye kubaramutsa n'amakuru tuyahera mu yavugwa mu mutekano aho hari ikiziga cy'umusore w'imyaka yababa 25 catowe kuri uyu wa mbere muri zone Musenyi komine Tangara intara ya Ngozi ni mu buraruko bw'igihugu. Ababonye ico kiziga cataye mu gashamba bakeka ko uyu musore yishwe anizwe. Hike niyo nzima aratubwira ibijanye n'uyu musore yatowe ikiziga. Ico kiziga cyo musore afite imyaka yababa 25 catowe mu gatondo ko kuri uwa mbere neza ku mutumba Nyagasebeyi muri zone Musenyi komine Tangara. Isoko ryacu rimenyesha ko bigaragara ko muhisi yishwa nizwe kuko yari afite ibimenyetso mu muhogo bivyerekana. Iryo soko rivuga kandi ko umuhisi yoba yiciwe ahandi ikiziga ciwe kikaza gutabwa mu gashamba kari ku mutumba wa Nyagasebeyi. Abamwishe basize yambaye ikirato kimwe. Uwo yishwe yobavuka ayitwa ku Matara muri komine Rororo intara ya Ngozi. Mu bakekwa kumugandagura hari abahungu babiri bari birigwanye nawe mu kabari. Bakaba bafatanywe telefone yiwe hamwe n'ikinga. Isoko ryacu aho muri zone Musenyi komine Tangara yemeza ko obasore babiri bikekwa bahagarizwa n'igipolisi kugira akogwe amatohoza. Eric niyo nzima tukivuganye n'ibijanye n'ibiziga bidasiba gutogwa uruganda rwa RPA rwarashoboye kumenya abantu batatu bishwe mu ntara zibiri mu zigize igihugu muri indwi twaraye dusozereye. Babiri nabo mu ntara ya Cibitoke Nzeyimana Mark na Kubwayo Juventi bari basanzwe bimba inzahabu ku mutumba Gisiba komine Mugwi bakaba bishwe batemagujwe imipanga n'abantu babategereye baduganye amagarama makeya y'inzahabu hari kuwa gatandatu heze. Ubugira gatatu yishwe muri indwi twaraye dusozereye n'uwo mu ntara ya Gitega n'uruyoya rw'amezi 9 gwatowe ikiziga mu kazu kasugume k'ishure shingiro ya Jimbi zone Muhungwa muri komine Gitega kuwa gatatu heze. Ubukekwa ko ubwo bubisha ariwe Nahimana Ornel Simplice umwigeme w'imyaka 21 akabaza yarafashwe n'igipolisi. Muri politike naho bamwe mu banyagihugu muri site yabateshejwe izabiri muri komine Mutahi intara ya Gitega baratewe impungenge no kubona bariko bakwa amakarata y'itora na bamwe mu bari mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD. Abaganiriye na Radio RPA kuri uyu wa mbere bamenyesha ko hari kuhakoreshwa iterabwoba hamwe no guha amakarata yo kwivurizako kame mu rurimi rw'igifaransa kuri uwo wese yemeye gutanga iyo karata y'itora. Mugenzi wacu Elvis niyo mungere arabitubwira mwidonyido. Bamwe muri abanyagihugu baba mu ikambi y'abatecuriza izabo muri iyo komine ya Mutaho bavuga ko bariko baka uburenganzira bwabo bwo gutora ku Gikenye. Abaganiriye n'isamirizi RPA bakavuga ko bakwa amakarata yabo y'itora bagahabwa amakarata yo kwivurizako, ivyo bavuga ko ari akarenganyo bakorerwa kuko ikarata yo kwivurizako idasubirira ikarata yo gutora. Uyu munyagihugu aratubwira ingene bimeze. Batuma banga muri site nyene bakaza gutwaka amakarata y'itora bakoresheje iterabwoba. Ivyo biruko aho batwemerera kuduha ikarata yo kwivurizako aho guhera ku munsi wa gatanu wabatse iyo karata y'itora baca bamuha ikarata
mituweli ariko twebwe tubona yuko baragahohotera ko ikarata yitora ntizibirira mituweli. Ubutunga urutoke muri ayo manyanga ni Mbonerakure Jean Dodier asanzwe ari umuforomo ku bitaro vya Mutaho kuko bibandanye kuvugwa n'isoko ryacu. Ivyo rero bikaba biriko bikorwa n'uwitwa Jean Dodier umuforomo akaba asanzwe abari n'Mutaho agaca bagenzi biwe abanyene muri site kugira bace kumuhana gutwaka ayo makarata. Rero tukaba vyameze cane kuko turabona yuko ari mu ntumbero yo kuziba amatora kuko umuntu gutora uburenganzira bwiwe. Uretse ubu Jean Dodier avuga ko ari we arongoye abandi mu bariko baka ku nguvu amakarata y'itora abanyagihugu, abavugaye na RPA bamenyesha ko bazi n'ababitse amakarata yabo y'itora batswe. Uyu arabatubwira. Amakarata y'itora arenga 500 niyo yoba amaze kwakwa abo banyagihugu bo muri iyo site iri muri komine Mutaho nk'uko isoko ryacu ribishikiriza. Basaba ababijejwe mu ntwaro no mu mugwi w'igihugu ujejwe gucungira amatora guhagarika ubwo busuma, abatswe amakarata yabo y'itora nabo bakayasubizwa. Muri RPA twarondeye musitanteri wa komine Mutaho Melkiyade Nihora imbere ariko ntaco yashimye kubivugako. Arakoze Elvis niyo mwungere mu runani Burundi bwa bose naho bariyamiriza inyifati bandanya kugaragazwa n'abayoboke mu mugambo uri ku butegetsi babuza gutunganya amakoraniro yo kwiyamamariza amatora. Kefani Bizi avugira urwo runani aragaruka ku vyabaye kuri uyu w'Imana mu ntara za Rumonge na Gitega. Uwo munyepolitike avuga kandi ko ababazwa n'ingene bataronswa igitoro, ivyo kubwiwe vyerekana navyo nyene ikumirwa abakorerwa. Kurikira Kefani Bizi n'umuvugizi w'urunani Burundi bwa bose. Ibikorwa vyo kwiyamamaza biriko birahura n'intambamyi zitari nke, na cane cane ko hamwe hamwe abajeje intwaro batuburagiza, ahandi naho ugasanga hariho ibikorwa vy'iterabwoba. Ku munsi w'ejo muri komine ya Bugarama yo mu ntara ya Rumonge twari dufise ibikorwa vyo kwiyamamaza kandi vyamenyeshejwe neza abajejwe intwaro, mugabo abantu bashitseyo abajejwe intwaro barabahagaritse, mbere turitura ubuyobozi bwo hejuru gushika kuri nta na kimwe bashoboye gukora. Muri ako kanya nyene twari twagiye kugirira ibikorwa mu ntara Gitega, aho twasanze urwaruka rw'umugambi uri ku butegetsi rwaje gutera ubwoba abantu. Twariko turagirira inama, no mu gihe twariko turayigira hariho urwaruka rutari ruke rw'uwo mugambwe rwaguma ruzunguruka aho turiko turakorera mu ntumbero yo gutera ubwoba. Ivyo bikaza vyongera yuko dufise ikibazo c'igitoro, aho hirya no hino usanga ata bitoro bihari, mugabo ugasanga ari amasitasiyo arimwo ibitoro bakubwira yuko ari ivy'umugambi uri ku butegetsi gusa, abandi badashobora kubironka. Urumva yuko ibikorwa vyo gukumira batavuga rumwe n'umugambi uri ku butegetsi vyamaze gutunganywa cane, kugeza naho usanga uwo mugambwe wo ufise igitoro wiharije, abandi bagiye kukinywako bafise n'amafaranga bidakunda ko bakironka. Twebwe rero twosaba yuko abajeje intwaro bahagarika ivyo bikorwa vyo kuragiza urunani Burundi bwa bose, n'umugambi uri ku butegetsi ukihaniza urwaruka ruza gutera ubwoba no kuragiza ibikorwa vyacu. Tugasaba kandi ko igitoro coshika kiboneka kuri bose, nk'uko tubona umugambi uri ku butegetsi wowo bamaze kubika igitoro cabo ata n'umwe gikorako. Iyi nduru yo muri aka gaturuturu yadusiga amahoro kayene, ca kuraba ntitugwe mu bana. Mva bariko baradohodora. Reka nje kuraba. Kuva nukanura amaso amasahuza mwinshi. Iyo nduru yo irikivugira. Mwaramutse nyakubahwa, turiko turakosora zambwa zananiranye hano ku mutumba wacu. Emwe turazikosoye. Erega shika yuje kuraba, uribuka ko uri umutware wo kuri uno mutumba. Atwo sanza ari ya misore yacu hanibwa basi kuza mu mugambi wacu. Utimbwa ndagusavye kandi ndagusavye nshimitse uje kuraba ibara ndiguri hano. Yego reka nje kuraba. Ariko abo tudahuza imigambi, uduhuza umugambi. Ubukuza nona igihe c'amatora cageze. Yego genda urabe, ariko muzohava musanga mwikoze mu nda.
niwe wari ukwiye guhagarara ugatuza ubwo bubisha kuko bagutoye bakwizeye none raba niwe ufata iya mbere mu gutoteza abandi imigambwe cyangwa amatora yimirije ntibitume ducanamo twibuke ko ibihe biha ibindi kandi mumenye ko akataretse kaba gasema Nena yabwiye mu ncamake y'ano makuru kuri uyu wa mbere niho hakurwa mu gihugu cyose ikibazo ca leta cyo mu mwaka w'icenda giha uburenganzira abanyeshure kubandanya amashuri y'inyuma y'ishure shingiro cycle post fondamentale mu gifaransa mu ntara zitatu zo mu buraruko bw'u Burundi arizo Kayanza, Ngozi na Kirundo aho RPA yaciye ico kibazo cakozwe n'abanyeshure barenga gato ibihumbi 13 abayobozi b'indero muri izo ntara bakemeza ko atangorane zahabaye muri rusange. Clovis Niyonzima yaciye muri izo ntara uko ari zitatu aratubwira uko yabisanze. Mu ntara ya Kayanza hakoze abanyeshuri 4,483 bakorera mu bibanza 59. Abarezi bari bategekanijwe gucungeje kibazo muri ivyo bibanza tuvuze hejuru bari 199. Juvenal Mbonihankuye umuyobozi w'indero muri iyo ntara avuga ko utugorane two kwibagira gutanga zimwe mu mpapuro z'ikibazo muri komine Matongo na Kayanza ariko twibonekeje ariko navyo bikaba vyaciye bikosorwa. Mu ntara ya Ngozi amashuri amwamwe yatanguye gukoresha ico kibazo isaha 2 zo mu gatondo nako gucerwa navyo bikaba vyavuye hanini ku mwanya bamaze batanga ibibanza ku banyeshure bari bitabiriye. Muri iyo ntara hakoze abanyeshuri 5,239 bakorera mu bibanza 50 bahagarikiwe n'abarezi 181. Jean Pierre Ndikujyayo umuyobozi w'indero muri iyo ntara yamenyesheje ko atakibazo cahabaye kubisanzwe, ikibazo bagitanguye neza kandi ku masaha nkuko yabandanije abimenyesha. Nayo mu ntara ya Kirundo ikibazo giha abanyeshuri bo mu mwaka w'icenda uburenganzira bwo kuja mu gice ca kabiri c'ishure shingiro cyakozwe n'abanyeshuri 2,861 bava ku mashure 121 yo muri iyo ntara hama bakorera mu bibanza 49 byari byategekanijwe. Clovis Niyonzima abanyeshuri 85,210 bari bitezwe bashoboye gukora bose ikibazo ca leta kibaha uburenganzira bwo kuja mu gice c'inyuma y'ishure shingiro. Umushikiranganje w'indero yatanguje icese ico kibazo akaba n'abanyene yamenyesheje ko ahanini cagenze neza kuko n'utunenge tumwe twabonetsemwo twatorewe umuti hakiri kare. Havyarimana François yanagiriye ko amenyesha izo ngorane bahuye nazo harimwo ugukira kw'impapuro z'ibibazo hamwe na hamwe. Akabazo ka mbere naho zijya mpapuro ziri ku bibazo zakeshe ariko ico kibazo cace gitorega umuti kuko baciye baza kuzitora mu bindi bibanza biri hafi biriko birakorerwamwo ico kibazo. Akandi kabazo kabaye turiko twitegura ku banyeshure bamwe bo mu ntara ya Rumonge birukanywe kubera batigenjeje neza, hanyuma hasigaye iminsi 2 baca baratwandikira batubwira yuko igihano bafatiwe ari kinini ko twobarenganura, ariko murumva babitubwiye ku munsi wa gatanu ntitwari bwaronka umwanya rero wo kuja kugira amatohoza, ariko twaciye dufata ingingo yuko abanyeshure babareka bagakora. Nitwasanga koko ivyatumye birukanwa bifashe byo tumanyene birukanwa bazoca birukanwa, hanyuma amanota yabo bazoronka acagwizwa n'ubusa, ariko hamwe twosanga koko batabwiza kwirukanwa amanota yabo bazoca bayagumana. Umushikiranganje François Havyarimana yanagiriye kagabisha abayobozi b'indero hamwe n'abanyeshuri batazokubahiriza ikirangamisi cyo gusaba isubirwamo gikosorwa ko kuva ubu atawuzosubira kurenganurwa abisavye iminsi yatekanijwe yarenganye. Iyo tubahaye zijya mpapuro duheje gukosora duca tubaha n'umwanya ubona yuko atatunganijwe neza wo kubishikiriza umurwi ujejwe gutunganya iki kibazo umwe twita komisiyo. Rero twama twatanze kiringo caho babwiza gutangira novuga izo mpapuro kugira ngo babasubiriremwo, ariko ugasanga bamwe bazizanye mbere twaramaze no kumenyesha amanota twafatiye ku muri konkuru. Ivyo rero nitwabandanya tubikora gutyo, abanyeshure eka mbere n'abavyeyi abayobozi b'amashure eka n'abarongoye indero muri komine canke mu ntara babwiza kubahiriza ivyo biringo tuba twatanze. Dutekanije yuko izi mpapuro tuzozibasubiza ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatandatu, hanyuma nabo bagaca bagira uburenganzira bwo kugira bimwe twita reclamation kugeza itariki 5 z'ukwezi kw'indwi. Izo tariki 5 z'ukwezi kw'indwi uzoba keneye kugira reclamation atarabishikana mu rujya mugwi w'igihugu jeje gutunganya iki kibazo yuko tutazoheza utumwakire mu nyuma.
tutandukira umuntu yavugwa mu mibano aho haciye iminsi ibiri atamazi arangwa mu makartier atandukanye yo mu gisagara ca Bujumbura. Abanyagihugu muri izo quartier baganire na RPA bavuga ko bahagaritswe umutima n'ico kibazo kuko batinya ko atagikozwe bishobora kubakwegera indwara zituruka kw'isuku. Dinya Karondo aratubwira ibijanye n'iryo bura ry'amazi. Abanyagihugu twashoboye kuvugana bo mu makartier atandukanye y'igisagara ca Bujumbura bamenyesha ko kugeza mu gatondo kuno wa mbere atamazi asanzwe atangwa n'ishirahamwe riraba ivy'amazi n'umuyagankuba Regideso bari bwaronke. Umwe mu banyagihugu arabitwiganira. Nivyo kabisa na amazi dufise kuva ja apremidi hose daye no muri ville zinaye ahantu hamwe muri ville kuba amazi yabaye menshi muri Tanganyika yatogose posife arasinzwe agerageza kuproteja amazi nashike. Isoko ryacu mu buraro bw'isagara ca Bujumbura menyesha ko kukuru uko bagira hariho bashe bikora ku mazi y'uruzi ntahangwa naho atari meza. Aho je nabonye nyene mu Kigobe bo bazindutse bafata utubido baza kuvoma amazi yo mu ruzi ntahangwa kandi n'amazi atari meza cyane niyo bakaraba niyo bakwiyoga rero yaho maze kugera imirimo n'iriko yoroha kumva atamazi hari nyene biragoye cyane. Mwishirahamwe Regideso ku butumwa bacishije ku rubuga rwaryo rwa X rirahumuriza abanywanyi baryo aho rimenyesha ko bariko barabikurikirana. Arakoze Dinya Karondo. Samazi gusa rero gisibije kuko n'ubukene bw'igitoro niko kuko mu gisagara ca Gitega ilitiro n'inusu ya essence isanzwe igurwa amafaranga 600 igeze ku 25 kuri magendo. Ibireza bigatuma ibiciro byo kwiyunguruza bibumurengera. Innocent Valentin Singira nkabo arabitubwira nido. Mu gisagara ca Gitega umugwa mukuru wa politike araheze iminsi igitoro cyasuye kuba umuzi wibuye. Ilitiro n'inusu ya essence isanzwe igurwa amafaranga 600 ku giciro ca leta igurwa amafaranga 25 kuri magendo, ahasigaye hitwa kuri station Kinju. Uyu munyagisagara ca Gitega avuga ko batondera ico gitoro uko bukeye uko bwije ariko bagataha zirayoye. Haciye iminsi haboneka imirongo myinshi ku masitasiyo yo mu gisagara ca Gitega batondera igitoro bwabo ntakibaronka. Ubu kuri sitasiyo Kinju izo kwifashisha bariha amafaranga 25,000 kuri Kinju. Oroke kuri sitasiyo zisanzwe zinyesha ibitoro bariha amafaranga ilitiro imwe yagurwa amafaranga 4,000. Ni ukuvuga ilitiro n'inusu ikagurwa 6,000 mugabo urumva ko ikigurwa magana 5,000. Aha rero abunguruza abantu nabo baraheza bakimonogoza mu kuduza ibiciro. Uko amasaha yiterera niko baduza ivyo biciro gushikaho babigwiza na gatatu. Abamotari bashobora kumaza baraduza tere y'amasaha nko ku mugoroba ni handi usanguriha amafaranga menshi bageza hasi na gatatu yayo bari kuriha ku murango. Hariho n'amamodokari akora transport zo mu zindi ntara za Bujumbura Gitega usanga bahise ngondere guhagarika kubera ibiciro byaduze nta n'amafaranga nta n'uburyo bifitiye abanyagihugu. Baba abunguruza abantu n'ibintu baba abanyagihugu biyunguruza bose babandanya gutera kamo leta gukora ibishoboka vyose kugira ikibazo c'ubukene bw'igitoro gihebe kive mu nzira. Nino kuri inkuru ya mugenzanje Innocent Valentin Singira nk'aba makuru twari twabateguriye aciye agarukira. Mwakoze mwebwe mwese mwari muduteze yombi, bakoze na bagenzanje bo mu ruganda wo kumenyesha amakuru bamfashije gutorokanya n'amakuru nariko ndabashikiriza. Nibagiye abahinga b'ivyuma batumye aya majwi bashikira atagatosi Joseph Muzaneza nariko ndabashikiriza n'amakuru. Ndabike abantu ndabifuriza kuroranirwa mu banyu no mu vyanyu. Imana ibandanye irinda Burundi n'abarundi naho gutaha.